renoncement. Quand pour elle a sonné le glas de la trentaine, plus d'une femme rêve, après la nuit d'un bal, à la solennité de ce chiffre brutal qui donne à sa jeunesse une date lointaine. Un froid analyseur pourrait-il définir le supplice inconnu des arrière-pensées, à cette heure suprême où les choses passées d'une lueur étrange éclairent l'avenir. 30 ans, se dit la femme en achevant le compte, sur ses doigts effilés. J'ai 30 ans révolus, les plus riches feuillets de mon livre sont lus. Comment finira-t-il? Est-ce un rêve? Est-ce un conte? Le plus beau de la vie est au commencement, répète à l'unisson la parole des sages. Je cherche dans la mienne où sont les beaux passages. J'ai vécu, je ne sais ni pourquoi ni comment. Quand je verrai encore les 100 ans qui vont suivre, si les soleils futurs, comme les vieux soleils, me ramènent des jours si constamment pareils, je finirai mon siècle en oubliant de vivre. À Paris, le théâtre et la danse l'hiver, et toujours en été, la même promenade. J'ai pris plus de 20 fois les eaux d'Ems et de Bade, et fatigué ma vue à regarder la mer. Je sais de chaque église et la messe et le prône, et, comme un laboureur son grain dans les sillons, comme un soleil de juin ses opulents rayons, les deux mains pleines d'or, j'ai fait pleuvoir l'aumône. Quand fumait à l'encensoir des beaux enfants de chœur, les prêtres m'ont chanté leur sainte litanie, et l'orgue m'a versé des torrents d'harmonie, mais rien n'a pu combler l'abîme de mon cœur. J'ai passé l'âge heureux où l'on voit tout en rose, et l'âge encore naïf où l'on voit tout en noir. Sérieuse à présent, et le malheur de voir partout la teinte grise, uniforme et morose. Ce bonheur idéal, cet amour tant rêvé, qu'à l'ombre des couvents les pauvres jeunes filles aperçoivent de loin en regardant aux grilles, je l'avais cru possible et ne l'ai pas trouvé. Puis bientôt 12 ans que je suis marié, je savoure à plein bord la coupe de l'ennui. Frère d'hier, demain frère d'aujourd'hui. Hélas, la ligne droite est si peu variée. Si j'essayais l'amour dont je n'ai pas goûté, si je laissais tomber mes pauvres ailes d'ange, et si, comme un enfant qui dévore une orange, j'assouvissais ma soif aux fruits d'or enchantés, je n'aurais qu'à vouloir, car je suis vraiment belle. Pour éblouir le sein des papillons errants, de mes grands yeux d'azur, astres indifférents, je n'aurais qu'à laisser jaillir une étincelle. Ah, parfois, quand je pense à la fuite des jours, je porte presque envie aux folles créatures qui, voulant autrefois de l'or à leur ceinture, suivaient le tourbillon des rapides amours. Même fin, après tout. La femme au cœur fragile et la femme au cœur fort qui vécut chastement. Côte à côte, aujourd'hui dorment également sous les grands cyprès noirs, dans leurs fosses d'argile. Vous ne descendez plus, comme au temps d'Israël, beaux anges pèlerins des légendes antiques, repliant pour jamais vos deux ailes mystiques. Vous avez disparu dans les hauteurs du ciel. Contre l'esprit du mal qui pourra nous défendre, dans ces rudes combats de l'austère devoir. Est-ce une force humaine, un terrestre pouvoir? Silence.
En tressaillant, la femme vient d'entendre une voix que d'abord il écoute en songeant, comme un écho profond du cœur qui se réveille. Mais la voix se rapproche. Elle chante à l'oreille, ainsi qu'un timbre pur de cristal ou d'argent. C'est l'appel ingénu d'une petite fille qui descend du berceau, voyant qu'on l'oubliait. Elle entr'ouvre la porte et, d'un air inquiet, pieds nus sur le tapis, demande qu'on l'habille. La mère l'aperçoit, l'enferme dans ses bras, l'étouffant de baisers dans ses chaudes étreintes, et de son cœur déborde un flot de larmes saintes. Son enfant le regarde et ne la comprend pas. Dans un sublime instant, elle lui dit qu'il faut se taire. Dans ses pleurs convulsifs, dans ses baisers de feu, elle a senti passer quelque chose de Dieu, et, sans le pénétrer, devine un grand mystère. Comment voit lentement se relever les fleurs, après l'orage, ainsi la femme se relève. Enfant, pardonne-moi, je sors d'un mauvais rêve, répond-elle tout bas, souriant dans ses pleurs. Une divine paix rassérène son âme. Le sacrifice est fait, le grand combat fini. La victime a pleuré dans son Gethsémani. Mais la mère triomphe. Elle a vaincu la femme.